paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anya, ikasapulan tayo balasang ititagtagainap mo kunap. Winang kail, kanayon ko amin amay tagtagainap da dya balasang. Ah, Nakadalit ka naw, kat kasapulan na titulong ka. ay anya ko mga ti may tulong mo no bilang. Isungarod ngayon nakasapulan ng kail. Tapno mamuak nun niya ti may tulong ko kenkwana. Sino nga day ta balasang? Ay, Basta napinta sa balasang ang kail. na. Nakakawas iti nalabaga. Oh, ay taga dito'y kadikabildatan. Diya ka mo ang kail. Ngamada pagilasinak iti balay na. Ha? Ay, anya nga day ta. Adda po ti papaya iti parangan na. Yay. Naluom ti bunga ti papaya. Aha, pagsapsapulam dita. Amangan metno sa bali a lugar. Isungaron ngayon naksapulan ang kail. Tagtaga-inip unli day ta. Ngam ipay-pay sumatayin. Agbabanog ka. Namin ano nga rod anay tagtagainap kao. Isu nga mga nupod now. Ay kat, wala. Sapulam no, masapulam. Ay, no masapulam nga eh. Ikalay sa dagos. Unang kail. Oh, Nagpintas da dya balasang. kit barang masapulam Kit asawa emun dagos. No, balasang paya. Balasang payang kail. Nagmaymay sa itibiyag. Awan tumulong kenkwana itatamasagay. Isu ang nagpakita kanya kiti tagtagainap kao. Nga kaslabot ten istorya ije sarsarita ni Lola Angela dayta inteng. Agasem, balasang titagtagainop ni Kwarog. Kit anya nga ti amam. Amangan mo inupod no. Ada mo dagiti kakasta. Tagtagainip, gimpod now. Nagpatagtagainop ka ni Kwarog a balasang. Adamot ayati kasta. Ay awanan, naulawsan ni Kwarog. Naulaw asa sa u? Asino kumaday ta abalasang nga agpatagtagainop ka ni Kwarog. Apay anipay Kwarog nubilang. Isungaron asa pulen na. Amon na no apay ang nagpatagtagainap. Kahit sa dino nga ron ti pangsapulan na iti dayta abalasang, imbaga ka di ti balasang ti address na. Saan? Kasanuna nga ron amasarakan ngay. No di kat aguuyong mat ni Kwarog. Anyat ambumay. Nupod no kidimit. Urayan tate sumaruno ang mapasamak banang. Abangan ang susunod na kabanata. Ay na, inteng, awan tuloy na dayta. Kasi panaginip lang yan. Adto yan ti ginatang mo, Kwarog. Tinapay ken soft drink. Kung kagawad, balunan mi kinijipaut. Inakdagasan iji balayta. Taing ka magsapul iti napinta sa balasang iji adayaw. Nagado ang nagpipintas sa babalasang iti kabildatan. Ngam apay amapan kayo pay laeng agsapul iti adayaw. Awan dito iji sapsapulin mi balasang kagawad. Adda iti adayaw. Asino ngay day ta balasang? Basta napintas kagawad. Mala, inakaon, tadagasak pa ni jipaut. Asawaam ka di day tamapan mo sa rakaw. Un kagawad. Ala Ingka nga rudan. Bareng makaasawa kamutan, Kwarog. Tadi ka ketumulad kanyak abak-bakutan ngam awan pay asawa. Asino ngay nga tadya ko na ni Kwarog abalasang asapulan da ka ni Jipaut maribanang. Ay, balasang ka no, ijay tagtagainop na. Anya? Ay, balasang iti tagtagainop na. Balasang iti tagtagainop na. Ay, wen, Maray. Naitagtagainop na kano, nga agpat patulong kan kwa na abalasang. Ngamen, masakit kano. Ay, una yun ni Kwarog. Tagtagainop lang, tutupanan. Kat anya nga iti amu tayaw, nga mga nupod now.
Di kad nasayaat ko matap no makasawa mo tan. Ay na marikwanang, tagtagainap la dayta. Anya nga ti amom no pudnaw. Kas itinakunan ni Inteng. Abangan ang susunod na kabanata. Ay nakaw, nagpapagod laang si Kwarog. Hindi totoo yan. Walang masama kung subukan niya. Ay, oo! Hintayin natin ang susunod na pangyayari. Sige, abangan natin. Ay, Nabambanugtan ang nagnag na, Chip. ay, Ngam, saan tapay ang nasarakan jay babae, titagtagainap mo. ginanata pa Jipaut. Agtugaw tapay dito yung sirok ti manggo tre. At least, nalinong di tayo. Nagadayo mo ti pinagpagnata. Saan mo't nga na makastrag ti tricycle ko di tayo tanailat mo't ti dalan. Mawawak pa gid din, Chip. Aw, at iti soft drink. At apay tinapay di tayo. Agmerienda tapay. Wen, Chip. O sige, agmerienda tapay. Chip, pangsarakan tangay jay babae, titagtagainap mo. Asidig siguro raon. Tay sumot da ito'y adalan. Tay nakita kiti tagtagainap kao. Nagadayon da ito'y naturong ta, Chip. Bangir mo ti kabildatan da ito'y. Ewan nga raon. Ha, Chip. Adda o masidag alakay. Ha? Kaslag kabaw alakay. Daytan. Mabalen, tiagkidaw iti tarahon niyo. Ay, sige. Ikamon Jipaut. Wen, Chip. Ato'y tinapay. Malakay. Mabalin ka day, iti dumawat di tain inuman niyo. Ay, sige. Alam mo na ito'y soft drink kao, amalakay. Aw, at tao'y. Agyamanak. Ay, mayat. Aguray kayo. Paingad da kayo ditoy. Kat saan kayo matataga ditoy. Ha? Kwa, malakay. Sapsapulan mi tay babae iti tagtagainap ni Chip Kwarog. Ha? Babae, iti tagtagainap na. Wen, malakay. Ala, diritswan yaw day taadalan. Ket makita yun to ti sapsapulen yaw. Amuyo ayan, sino ti sapsapulan may malakay. Agsapsapul kayo iti balasang saan ka day. Sige, diritswan yu lang day ti adalan. Ket makita yun ton ti sapsapulen yaw. Ha? Ay, sigurado kayo amalakay. Wen, sige, ituloy yaw ti agdalyasa. Ay, kumusta nga tanti pa nagsapul da Kwarog iti babae iti tagtagainap na. Ay, urayan ta, no sumangpad da ka ni Jipaut. Sa dino ngay nga taa lugar ti nagsapulan da. Ay kat ijay naturong ti sakada Na, Isumit. Isudan tupay. Ket di da amaw ti pakadandanunan da. Ay sakto laki din. Di ijay nagturungan ti sakada. ay, husto man laangan day ta inteng. Apay ngamin adamagan na ket jak amaw. Ay, awan tinasaya at apan nakisarsarita ken ka inteng. Inak man langan ijay balay da marituyang. Ta isuman langan ti kasarsarita. Maribanang, adda ka din napatag nga ibagam. Awan metkit de, mare. Umayak la makisarsarita. Tanalpas ko amin ang atrabahok ijay balay. Kan, masurunak kan inteng. Iso arimwarak.
Ay, Na, apay ka day, analiday ka. nalidayak maray. Gaputawan pa'y lang ni Badungkaw. Manon alawas na ijay launyawn. Ngam saan pa'y lang nga si Mangpag. Nang runa kitawan pa'y kwarta. Ay, dayta itang tirigat na. Pangalaak nga tan ngay iti kwarta. Sapay awan namin ang nakasapulak iti kusina. Si kalat ta ko mga rudan ti kadwa ni Kwaraw gamang sapul iti babae iti tagtagainop na. Tatangdanan na ka. Ha? Ayun nga agpaysoan niya. Ay siyakla kuman. Iso pa'y jay itid na atang dangkaw. Ang nimot jepot ti inayaban na. Kasanaw, nasapulan ka din ni Kwaraw ti babae iti tagtagainop na. Jak pa'y ammo, maray. Gaputa saan da pa'y met asim mangpait. Imbag pa'y ni Kwaraw, taday talang ti parikot na. Ti agsapul iti babae iti tagtagainop na. Ngam siyak ngay. Awanan kwartak maray. Awanan maisaang kaw. Ala, umay ka ijay balay. Taikan ka iti bagas kan si daem, maray. Ha? Ikanak maray? Wen, ay kaasi ka met amabisinan. Ay na, ha? Agihamanak maray. Thank you, thank you, thank you. Nabannog akong Jeep. Sika ngay, nabannog kan. Unji pa out. Sino matisan na mabanog iti kastoy adalan ngay. Nagadayo ti pinagnata. Eh, Malaman. Amangan numarabyan ta. sana balay. Bareng masarakan tatay babae iti tagtagainop kaw. Ang marabiin taon. Sana bali Tasan tamot amayaw awan di tao Sapay kabambantayan to'y ayan ta. Nagadayon tinaturong ta. Ang mga nubidot lang tinaibaga jela kaya di mawat iti tinapay. Saman, tudno timbaga na. Di so magnatapay. Ngamawan mat babalay di tao, Jeep. Santa pa'y nga rod anadanon di papananta. Basta magnatapay laang. Kasanon, no saan talata amadanon ti papananta? Magnatalata aging ga amadanon ta. Rabiin, Jeep. Kasano da ituyag? Awan mabalinta no rabi Santa mo't ang mabalin na kontrolan ti oras. Sapay kabut-butang dito, Jeep. Awan matatao. Ala, intan, ituloy ta ti magna. Nagpataglakid di ngaminan day ta babae iti tagtagait mo, Jeep. Una, amangan no iso day jayan ti kapur iber kaw. Ala makamukha nga raw. Sige, ituloy tan timag na. Unji pa, magnatalata. Ay na, nagatidog na ito'y adalan, Jeep. Pagturungan na ngay nga ta na ito'y adalan. Kaslag turong matitimay sa apuraw. Sos, ang mga nukutan ang ititulisan ti ada dito, Jeep. Saan? Awan tulisan di tao Imposible Kita man. Nagwati-wati dalan na. Agasam nga dita pinagpagnata. Makitam ti makitkitak jipaw. Asidigtan samot tan, Jeep. Ang damat agbumbong fire iti masungad ta. Ay, nakadanon tan. Sino kayo anay isaroong dito'y lugar mi ababay? Ay, kwa. Sapsapulan mi ti babae iti tagtagainap ni Chiptanod. Babae ang maskulado. Huh? Babae iti tagainop na. Ay, dahi tatipod na babae ang maskulada Apay ti babae iti tagainop mo. Anya ti pakainaigan na iti biyag mo. Asawaan na. Babae ang maskulado. Sige, nasayat mo. Kita nga rod no asino kadagiti iturayak a babae iti tagtagainop mo. Ngam inton bigaton. Gaputa saan mo mailasin ana imbag ita tarabiin. Ala, agina na kayo. Mangan kan maturog kayo dito ikuta mi a babae. Uwan gayam, siyak ni Kwaraw, babae ang maskulada Siakmat ni Jeepout. Babae ang maskulado. Mayat dinagan nyo Jepot kan kwarog. Kat siyak,
Awagan dak iti Pangulo Maskulada. Nay, sa pagaya man. Nagsapay ka. Nagado babae. Inuuray da makaring ta, Chip. Da kayo adwa, Jepot kan Kwarog. Sige, mangpili kayo kadagita a babae iti sagtatalo kayo nga asawaan. Ha? Sagtatalaw? Ay, agasam man. Sagtatalo kayo a babae. Ha? Ha? Saan nga agsasao dagiti daduma a babae? Ngam kayat da apututan nyo ida. Kwa. Alan, irugi yun timang putot kadagita a babae. Ha? Ay, sana day tatimayan mi ditaw Pangulo Maskulada. No di kat sapsapulan mi tay babae ti tagtagainap kaw. Anya pa ilang ti sa pulam Kwarog. Nagaduda dita a babae. Ala, mangpili kan iti umuna a pututam. Ha? Ay, kwa. Chip, anya na ito yun anastrakta. Agasam nga'y dangita apututan ta. Nagaduda. Awin nga raw. Day tagid din ter aramidan ta iti inuras-oras. Timang putot kadakwada. Jak tupay kabaalan ti ag-push up. Day tantugid din nagadu a babae apututa. O anya, agpili kayon. Tanusan, di kay makaruwar dito'y kutami a si bibiyag. Gaputa ado ti babae a nakatambay. Pangulo Maskulada. Mabalin ka di nga agawit kami pay. Tayong kami agayab iti ado alalakay. Ngamin, saan mi akabalan apututan tinagado a babae? Nangruna kanyak, Pangulo Maskulada. Awan pa experience ko. Dayta ti kayat ko. Tangay awan experience mo. Siyak nga rod, ti umuna apututam. Ha? Kat si kamat Kwarog. Ha? Amok nga ado ti experience mo. Ala, pututam dagita a babae. Yay. Ay, awan experience ka Pangulo Maskulada. Never. Kasla nalakamot day ta ipaparamid yaw. Pangulo Maskulada. Sana nasayat day ta. Uray anya ti bagbagam. Saan kayon a makaruwar dito'y kutami? Tada kayon ti agbalin at tagaputot kada kami. Ay, kuha, Pangulo Maskulada. Mabalin ka di asagay sa kamilaang. Kat yawid milangan ni kabildatan. Sana mabalin. Masapul a dito'y kayon nga agnad. Kat asawaem dagiti amin a babae ditoy. Among kwa, yung kami agayab iti lalakay, Pangulo Maskulada. Ngamin, sana ka makaputaw, tamay sa kalupay. Uray siya, Pangulo Maskulada. May saak matalupas. Iswa na say-sayat langan, ngayon kami agayab iti san alupas. Tapno makaputot kada kayaw. Kumusta ko? Nasarakam, ti babae iti tagtagain na paw. Sanang kail, no di kat nagado a babae tinasarakan mi kinijipaut. Nagasam, kaya't da pututan mi amin ita. Ha! Ay, manungay ti pinututam. Ay, nagalibtak ka kumana. Nyanggal may. Irekti masidigan di tuktokam. Unay ka nang kail. Kasta ka di ti panunot ti may sa kapitan. Kung kunak only. Apay, anyat na pasamak aya. Kuta ti babae di naturong mi ang kail. Naa. Kat kunada da kami kano kinijipot ti para putot kadakwada. Ha! Kat agyan kami di kuta da iti agnanayawn. Aya? Kunami aalupas kami. Iso asaan kami ang makaputot. Naa. Kat imbaga may ngayon kamagayab iti lalaki asaan alupas. Kat di mapantayaw. Ha? May sakon. Ay, siguradaw. Makapututak pa iti ilibing. Ay, sana nang kail. Jaket agsublijay. Di mo kayat. Sana nang kail. Ang umno kayat mau. Si kanti mapanijay. Si kabit. Kung kunak lang. Kay, kasanan, babae, iti tagtagain na paw. Baya mo nang kail. Oh. Saan ko nasa pulain? Ang mga no anyamanin dita ti masarsarakak. Ay, kwarog aya. Kunak no makaasawa kan, ngayon saan pa'y gayam. Kumaa, no may salaang ti itad ni Pangulo Maskulada nga asawaat. Ngam nagaduda may.
Sakit agyan kami kanon ijay kuta da. Ay, jakmat kayat ang kahit. Ay, awan mo nga ron. Saan kalata ang makaasawa? Hey. Agtalay na ad kalata a single forever. In other word, back! Ouch! Ha? Ala, kwarong! Baliwang manan tiyang tagtagainap. Barang pumudnon, iti sumarano. Ala, sigay! Ditan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.